Йӕ 80 азы юбилейыл ӕмбӕлы адӕмон поэт, нӕ республикӕйы дзырддзӕугӕдӕр хистӕртӕй иу Ходы Камал. Ныфсджынӕй зӕгъӕн ис ӕмӕ немӕ Парнасы цъуппӕй чи дзуры, Камал дӕр уыдоны ӕмрӕнхъ кӕй ис. Зындгонд поэтӕй уӕлдай ма Ходы фырт у тӕлмацгӕнӕг, публицист, драматург, литературон критик, журналист, Цӕгат Ирыстоны гимны автор, Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат. Фӕлӕ ахӕм курдиатджын адӕймаг уӕддӕр поэзи нымайы йӕ зӕрдӕмӕ ввахсдӕр фӕзындыл. Нӕ иннӕ номдзыд хистӕр Хъодзаты Ӕхсар афтӕ загъта, адӕмӕн аргъгӕнгӕ у сӕ поэтмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уый кӕд афтӕ у, уӕд нӕ адӕмӕн зын уыдзӕн аккаг аргъ скӕнын Ходы Камалы ном зӕрдыл даргӕйӕ. Алы жанрты дӕр фӕкуыстон бирӕ, фӕлӕ Мӕм ис цалдӕр ӕмдзӕвгӕйы. Ӕмӕ уыдон кӕй ныффыстон, уый раджы цӕрын мӕнмӕ я доволен тем, что эти вещи создал. Афтӕ мӕ бон зӕгъын ӕмӕ поэзийы кӕцыдӕр фӕзындты мидӕг уӕлдӕр ничи сӕвнӕлдта. Ӕрыгон поэт Ходы Камалы фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ куы рацыдысты, уӕдӕй рацыд ӕнусырдӕгӕй фылдӕр. Ныртӕккӕ йӕ ном бӕрӕг дары ирон адӕмы поэзийы классикты ӕмрӕнхъ. Я доволен тем, что некоторые вещи народу понравились. Адӕм сӕ кӕй бауарзтой ӕмӕ сӕ кӕй айстой, уымӕй дӕр сӕрыстыр? Да, по сути дела, они стали почти народными. Это большое счастье. Цы кусы, фыссӕг уый йӕ адӕм куы бамбарой, уӕд уымӕй цыдӕр амонд нӕй. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ йӕ юбилейы фӕдыл Ходы Камалӕн абон арфӕтӕ кӕнынц Хуссар Ирӕй Цӕгатмӕ. Мах дӕр национ телекомпанийы кусджытӕ тынг ӕхсызгонӕй бабӕрӕг кодтам юбиляры. Нӕ зӕрдӕ йын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ фӕрнджын гуырӕнбонтӕ.